Kodi mukudziwa kuti nkhondo yayikulu yomwe ingasinthe dziko lonse yangoyima kaye koma sikutha? Kodi mukudziwa kuti nthawi iliyonse kuchokera pano mabomba angayambe kuwomba kachiwiri? Lero tikubweretserani nkhani ya breaking kapena kuti yatsopano yomwe ikugwedeza dziko lonse. President wa United States of America amene ndi Donald Trump walengeza kuti waonjezera nthawi ya ceasefire pa nkhondo ndi Iran. Koma funso lalikulu ndi ili: kodi izi zikutanthauza kuti nkhondo yatha kapena tikungoyembekezera kuphulika kwakukulu kwambiri? Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa zomwe mukumva lero zingakudabwitseni kwambiri. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Ceasefire ndi pamene mayiko omwe akumenyana amasiya kuombirana kwa kanthawi, koma mmenemo muli chinsinsi chachikulu. Ceasefire simtendere. Izi zikutanthauza kuti nkhondo sinathe, yangoyimisidwa basi, itha kubwerera nthawi iliyonse. Ndipo zimene Trump wanena ndi izi: ceasefire ipitirire mpaka Iran ipereke maganizo ake pa mgwirizano, ndipo zokambirana zithe one way or the other. Munjira ina zokambirana zithe mwa njira ina iliyonseyo, kaya ndi mtendere kaya ndi nkhondo. Mwachidule tikudikirira yankho la Iran apo ayi nkhondo ibwerera. Mawu amenewo ndiko kulankhula kwa Donald Trump. Mu chaka cha 2026 zinthu zinayamba kutentha kwambiri pakati pa US ndi Iran. Zimene zinachitika ndi kuphatikizapo izi: US inayamba kuponya mabomba kuchokera mlengalenga, ndipo nkhondo zamadzi zinayamba madoko a Iran ndipo anatsekedwa, imene pachizungu amangoti blockade. Blockade imeneyi inali yoopsa kwambiri chifukwa Iran sinathe kugulitsa mafuta bwino, chuma chake chinayamba kugwa, ndipo pambuyo pake mayiko anavomera ceasefire ya masabata awiri. Cholinga chinali kupatsa mwayi zokambirana, koma onse ankanena kuti winayo akuswa malamulo. Mwa njira ina dziko lililonse silimagonjera linzake, limapezera vuto dziko lina kuti ili likuchita motsatsata malamulo. Pali zifukwa zingapo zofunika zokambirana sizinathe. Iran sinapereke proposal yake yomaliza, ndipo boma la Iran lagawikana. Ena akufuna mtendere ndipo ena akufuna kupitiriza nkhondo. Mayiko ena akulowererapo, ndipo mayiko ngati Pakistan akuyesera kubweretsa mtendere, ndipo kupewa nkhondo yomweyi Trump anali pafupi kuyambiranso kuponya mabomba, koma waonjezera nthawi kuti apewe kuphulika kwa nthawi imeneyi. Ngakhale kulibe kuombirana, US ikupitiriza kuphatikiza Iran. Asilikali ali wokonzeka. Blockade kapena kutsekedwa kwa njira zingapo za ku Iran zikupitirirabe. Iran nawo ikubwenzera, ikugwira sitima pa Strait of Hormuz, ndipo ikunena kuti izabwenzera ngati itaomberedwe. Zinthu zili pa chiopsezo chachikulu chifukwa palibe kukhulupirirana. Aliyense akukonzekera nkhondo. Zinthu zingasinthe nthawi iliyonse. Ndipo chofunika kwambiri, Strait of Hormuz ndi njira yayikulu ya mafuta. Ngati itatsekedwa, mitengo ya mafuta ingakwere kwambiri, dziko lonse lingakhudzidwe. Pali njira zitatu zokha: mtendere. Ngati Iran ipereka proposal yabwino, ndiye kuti pakhala mtendere. Stalemate, zinthu zikhalebe chimodzimodzi, kapena kuti palibe chomwe chisinthe ngati sangamvetsesane. Ndipo chinthu china, nkhondo ibwereranso ngati zokambirana zalephereka. Zimene zikuchitika pano ndi izi: Trump akuyimisa nkhondo koma akupitiriza kupanikiza. Iran ikufuna kusintha zinthu koma sikugwirizana mkati mwake. Palibe amene akufuna kubwerera pambuyo, ndipo dziko lonse likungoyembekezera kodi chidzichitika ndi chiyani. Iyi si nkhani wamba, iyi ndi nkhani yomwe ingasinthe mbiri ya dziko lonse. Lero nkhondo yayima, koma mawa palibe amene akudziwa. Kodi mukuganiza kuti mtendere upezeka kapena tikungoyembekezera nkhondo yayikulu kwambiri? Lembani maganizo anu mu comment section, ndipo ngati mwakonda video iyi chitani like, share
subscribe kuti musaphonye nkhani zotentha ngati izi. Ine ndine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson, ndipo ndikubweretserani choonadi chomwe ena sakukuwuzani. Tionanenso mu video ina yotsatirayo imenenso tikhale ndi nkhani zina zonga izi komanso zina. Pitirizani kuonera komanso kutsatira nkhani zonse pano pa Sam Mavita YouTube channel. If you wanna know my story, find Sam Mavita. If you wanna know your story, find Sam Mavita. I'm alive with the kuzi through Sam Mavita.